Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termaksud kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, di-manage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di Sekolah Tinggi Pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. O Bapa, ku bas tanNdu jine, kuendesken tendingku. O Bapa, ku bas tanNdu jine, kuendesken tendingku. Bas Kam aku cici, o Tuhan, ola pelepas aku juru. Kam kap Dibata si bujur, mindo aku maka ikeliniNdu aku. Kuendesken geluhku ku bas tanNdu, o Tuhan, Kam kap si engkelini aku, Kam kap Dibata si setia. O Bapa, ku bas tanNdu jine, kuendesken tendingku. Pergeluhku jadi pertawa-tawan man imbang-imbangku. Teman-teman sada kesain megombang man bangku. Kerina kalak si nandai aku sengget ngidah aku. terpake, dingen ilupakenna desken kalak mate. O Bapa, ku bas tanNdu jine, kuendesken tendingku. Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kidekah umur geluhku aku tetap i bas tanNdu. Pulahi aku i bas imbang-imbangku nari. I bas kalak si ngayak-ngayak aku. O Bapa, ku bas tanNdu jine, kuendesken tendingku. Perdiateken min aku suruh-suruhenNdu erkiteken kiniulindu, erkiteken keleng atendu kelini min aku. Pepihar dingen petetaplah ukurndu, o kam kerina si erpengarapen man Tuhan. O Bapa, ku bas tanNdu jine, kuendesken tendingku. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja si tetap mulia. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja si tetap mulia. Meteru ukurna, janah erkemalangen ia man Dibata seh matena i kayu persilang. Erkiteken si e ipehaga Dibata ka ia, ibereken Dibata man bana ingan si meganjangna. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja si tetap mulia. Senina ras turang. Sendah si benaken me wari si pemena i bas si telu wari Paskah si Badia, emkapken Jumat si Mbelin, si enggo leben irayaken nderbi i bas berngi persirang-sirangen Jesus ras ajar-ajarNa i bas man-man si badia Kamis Putih. Ogen si begiken kita i bas wari Jumat si Mbelin enda, arah ogen si pemena nubuat Nabi Jesaya, nuriken kerna perbeben juak-juak Dibata. Ia ngenanami kiniseran guna jelma si nterem. Kiniseran enda jadi i bas ngelai guna keselamaten jelma si elaina. Ngelai enda ibahan seh ngasa dung, janah pe ia mereken dirina. I jenda teridah labo biak-biak kejelman, tapi tangkas teridah kuasa Dibata i bas kegeluhen juak-juak Dibata e. Engkai maka ia ngenanami kiniseran? Enda me kap perban sura-sura si mbelin, si mulia. Arah si enda me ia teridah mereken dirina guna si nterem. Janah sieteh maka si ngenanami kiniseran e emkapken kalak si mehuli. Kai si igejapken juak-juak Dibata e, bali ras kai si inanami Jesus si arus mate i lebe-lebe hukum si la adil. I bas ogen Berita Si Meriah Johanes ndai, nuriken kerna Pilatus si la ndat kerna kesalahen Jesus. Arah si e, tuntuten jelma si nterem la lit alasenna. Kai si ituduhken guna mpersilangken Jesus, si e kerina perban ngajuk-ngajuk, tuduhen si la benar ras la rembang tengah. Perbahan si e Pilatus la nggit meluat tanna i bas perbeben e. Ia la nggit ndabuh i bas dosa. Ajar-ajar kerina mbiar, janah kiam nadingken Jesus. Bage ka pe Petrus nulak ras merso maka Jesus e guruna. I jenda teridah kebiaren si tuhu-tuhu kal nandangi kiniseran ras kematen si erbahanca bene kegeluhenna. Amin gia kerina perbahanen si la mehuli ras kinilaadilen, ngajuk-ngajuk, tuduhen si la benar, bage ka pe ajar-ajar enggo merso kerna Jesus si jadi guruna, tapi Jesus tedis guna ngaloi alu sikap alu jujur kai si enggo ilakokenNa. La ia mbiar ngaloken hukumen kai pe guna nuduhken keadilen ras ketuhu-tuhun. Ia ngerana ras mbelasken ise ia situhuna. Kesetiaan Jesus nandangi peraten Dibata Bapa, dingen kelengna si mbelin nandangi jelma, erbahanca Jesus tetap ngasup ndalinken tegunna, emkapken nggit ngaloken kematen. Ieteh Jesus kal kai si arus ilakokenNa. Emkapken kematen si la banci isilahi. Janah pe ieteh Jesus maka kai si sangana iadepina emkapken dalan mpermuliaken Anak Dibata. Kiniseran ras kematen emkapken dalan nandangi kemuliaan ras kemenangen. Ia ngenanami kiniseran, perban Ia nggit engkelengi ajar-ajarNa seh ngasa mate. Ia ngaloken mahkota i bas pernduri nari. Biasana raja make mahkota si jadi tanda kekuasaan ras kemuliaan. Tapi Raja Kristus ngaloken mahkota i bas pernduri nari guna jelma si nterem, erkiteken itokohi janah ihina. Bas Jesus, mahkota duri e me tanda Ia ngelai i bas keleng, tanda pengurbanen seh ngasa mate i kayu persilang. Ia nggit mate i bas kayu persilang guna keselamaten jelma si nterem. Silang emkapken jadi tanda maka Jesus sekalak martir. Ia mate ngkurbanken diriNa guna kegeluhen ras keselamaten manusia. Arah ipersilangken Jesus, teridah kelengNa si mbelin. Silang emkapken dalan keselamaten nandangi manusia. Kiniseran enda ngajarken kita kerina gelahna sisampat-sampaten ras sikeleng-kelengen sapih-sapih kita. Enda me tanda keleng Dibata nandangi kita. Arus pang kita ncidahken kekelengen Kristus e i bas perjuangen ras kesusahen si idalani kita alu sisampat-sampaten. Arah si e erlajar kita lako mediate ras ertanggung jawab guna kegeluhen kalak si deban. Kerina perjuangen Jesus enda jadi tanda maka Ia seh penggejapen i bas kiniseran jelma. Enda me si ikataken i bas surat man kalak Heber arah ogen si peduaken ndai. Ia si badia ipersadaken ras jelma si perdosa, segelahna manusia banci iangkat ku bas kebadiaan rembak ras Ia. KerehenNa ku doni ngiahken kita segelahna kita kerina la mbiar erjuang ngalaken ras ndalani kiniseran. Ia ngajarken kita gelah kita pang ras ertutus ate ndalani kegeluhenta. Alu bage, kekelengen reh teridahna i bas geluhta ras-ras. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.